uJesu wethu ukavele sasilingiwe we akalinganiswa akalinganiswa. Angibazi, I don't know ukuthi lo mnahlabela lengoma wayebonene vele bahapha so cheride vele kephosa matheke phali kushata pha, ngoba uJesu wethu uke athi angakaveli iJavenesa ayekele inkinga kuvele zona, ayekele ama attack kuvele wona, ayekele ama downgrade kuvele wona, ayekele ama unemployment kuvele wona, ayekele ukushaywa kuvele kona. Abantu bakhulume ngaye bathi ukhonze rainbow, uphi uNkulunkulu wabo? Bathandaza njalo, where is their God? Athula uJehova kanti ufuna ukuvela. Haya, uma zovela ngokuhlukile empilweni yakho, uqala ayiyeke inkinga ezihlukile kuvele zona kuqala. Yeah, mazovela ngokunesimanga empilweni yakho, uyeke inkinga yakho ibe more messed up. The Bible says they are saying to Jesus, "It was gonna be better if you were here," and now 4 days have passed. Lazarus is no longer just dead, but the man is also stinking. And the Bible says uthi uJesu, kuba ngishongo yini, azange ngisho yini ukuthi if you believe, you will see? Ake simemezele rainbow. A lot of predicaments has engulfed your life, but we are telling you today, our pastor has come, and if you believe, you shall see and begin to testify. Bathi boPaul naSila, kwazama zama lo mhlaba, kwaqhephuka nematshe, base bathi impela lo uyindodana kathi. Baboshelwe livangeli, baboshelwe kushumayela, bashayelwa kuhamba nenyakanyaka yasezulwini ebehlaya futhi amalanga omlilo, omlomo wayo kuphuma inkemba mayikhuluma. Abasezulwini uma bekhuluma kuvela amagama, kuvele sword from their mouth. Athi obhala, "Izwi lakho Nkosi liwumuthi emathanjeni ami, izwi lakho Nkosi lisibane enyaweni zami, izwi lakho Nkosi, your word is medicine in my bones, thy light of my feet." Base bama lapha, bathi uthi lo lomnye, "Epaula, wena bakufasile nemlonyeni." Uthi, "Abakangifasi." Uthi lo lomnye, "Wena Sila, ufasiwe emlonyeni." Uthi, "Abakangifasi." Uthi akusebenze lokuchachekile, kwazama zama yayumhlaba, kwaqhephuka yeya ngempela. Awasani wasani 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 titi titi titi, ngempela ngempela ngem tululu thananana. Awuthi ngempela ngempela ngem yabasanane basereni bankosi yami. Awuthi ngempela, uthi ngempela, uthi ngem ha kahleni bo. Di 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 di. Awu, namhlanje kuyisonto lama families, we are breaking through. Hayayo yay, awuthi ngempela, awuthi ngempela, awuthi ngempela. Hey hey, kwase kwasama sama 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 sama. Hey baba, kapu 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 ngempela. Awukahleni bakithi, hayi, asikale phansi, asikale. Awu, zama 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 zama. Hey hey hey, kapu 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 kapu. Hey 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 hey, hawu ngempela. Hayi kahleni emadoda, hayi kahle. Niyayazi le yenziwa kanjani le? Hey, wazani bo? Asiyekele. Kulungile. Asiyekele. What's up, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up? What's up, kapu, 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 kapu. Hambela. Asuka. Hambela, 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 hambela. Come. Shona phansi mawutha. Ayeke, hey. Asishayele uJesu izandla. Mfundisi uBJ Nxumalo nomama umfundisi uNxumalo. Cela sibashayele izandla and celebrate them. Sibashayele izandla kakhulu bo, sibashayele izandla kakhulu bo and celebrate them. Hallelujah. Kuba bavumanga ukuthwala lo mbono, thina abasikho lapha. So kufuna singayikhohlwa leyo nto on our daily function. Amen. Bese ngike ngasho ke ngathi ke mina ubaba omncane wami ke, bazalwane, kunetiye ke. Lesikhashana nje sesidlekile lapho, ungabuki kabi, itiye. Ngoba manje ngidla isikhashana sikababa omncane. Ngizobheka lapha eWitbank ukuthi abantu bamphethe kanjani ubaba omncane. Hayi, kodwa ngiyanethemba ama-Rainbow, ake niyishayele izandla, ake niyishayele izandla, ake niyishayele izandla. Ake niyishayele izandla ngegama lenkosi. Hallelujah. Kajwa, sibonga kakhulu baba, an opportunity to be next to you, to be with you, to go around with you, see what God is doing with you in our generation. We can easily say that though it is not easy, it is tough, but God has remembered our generation. God has remembered us. Ngicela ke sishayele uNkulunkulu izandla ngenxa yalokho. Ngifisa ke bazalwane base Rainbow nazi nani ukuthi siyanithanda ma Rainbow, awuzenzelanga phasi ngokuba la khona izinto esezama iminyaka efuneka mayiqhephuke namhlanje. Ubaba uthe namhlanje we working just on families. You must represent your family and say, "I'm standing on the gap." Glory, hallelujah. Ake sibingelele lo mfundisi wethu esihamba naye, cela ke simshayele izandla. Hallelujah. Hey, namhla MC, namhla sicofoza kabi, dangerous, ngihamba nezikhulu. Awu, amen. Bakhona abale ngasekhaya babethi ngeke ngibe yilutho, yini le? Ake ningishayele izandla. Awu, amen. Cela sibuke nje nanti izwi, ngeke ngibe mde, ubaba uyangathi angisumuntu omde. Cela ke sibuke nje nanti ivesi, Zenzo 2 verse 42. Kufunda umuntu ofunda kahle, angibathanda abantu abathi uJesu wavuka. Ngizathi sukuma ushumayele ngalovuvukile. Mina ngifuna uvukile. Awufunde ke uverse 42. Acts chapter 2 verse 42. Lihle izulu, ikhaya labangcwele, kulapho abasindisiwe bayophumla akhona. Zenzo chapter 2 verse number 42. Ngiyakuthanda, awuthi Jesu wami, Jesu. You are right, you are right, you are right. Say ngoba wangifela. Ngoba esiphambanweni. Kepharo kephashela matha. Funda nje ku 42. Amen. Baqiniseka njalo esifundisweni sabapostoli, nasekuhlanganeni, nasekuhluphekeni, nasekuhlephuleni isinkwa. Sekulungile. Awuphinde 42 lapha nje ekuqaleni, ngosheshe simyeke. Ngoba sishumayela siyabingelela. Funda 42 ngizwe. Baqiniseka njalo esifundweni sabapostoli. Sekulungileke. Ibandla ke lithi amen. Laba bantu ke esifunda ngabo la yilo yilabantu abawu 3000. Somebody say 3000. Abaphenduka mkhatshwa kushumayela uPetro. Uyabona webazalwane aku when we look at the pattern of Jesus uma kushunyayelwa akuyona ubuchule bentshumayelo obuphendula abantu. Izwile leyo nto? It is not the eloquence of your speech that will cause people to repent, but it is the arrival of the Holy Spirit engulfing your sermon as you minister. Uma ushumayela uhamba wedwa noma ungashumayela kubonakala ukuthi eBible school waya too much. But if the Holy Spirit is not present in your sermon, oh God, oh God, you will not see the impact of your sermon. It will be a beautiful sermon without result. But where we are reading, the Bible says, Peter stood up in the unction of the Holy Spirit, engulfed by the Holy Spirit. He spoke to the people the message of the kingdom. Oh. And the Bible says 3,000 people accepted Jesus. He was not talking about their sins. He was not talking about witches, those that are going, those that are. He was telling them about the kingdom of God. Oh. But witches repented, though the message was not calling them out. He was not directing the message to harlots. But harlots repented, though the message was not directed to them. He was not preaching against other religions. There are people when you give a microphone, you say evangelize, they start talking about Shembe and all that. But this man spoke about his kingdom, that which he knows the most. You are given a time to share the word of God. But we find people who attended other religions being converted to this. Because the man was bekambathe ngumoya loyingcwele. But look at this saying, the people came and entered and joined the church of Jerusalem. Now that's where the danger is. They came in and joined the church. Because, as we are preaching, people are coming in, joining our churches. It is good to be attracted by a sermon. But we cannot stay long with you if your love is in the sermons, even when you are inside. Number one, siqala ngale perception yakho sewungenile. Look, these people who were preaching, Peter and all these other apostles, they were known by their names. But the Bible where we are reading, literal verse, baqinisela etimfundzisweni hayi tabo Petru of the apostles. The Bible says they persevered in the teachings of the apostles. Oh, ngoba nguPetru lona wake waphika Jesu lapha 3 times. Senithi ngumpostoli wani lo muntu? This is Peter who denied Jesus 3 times. How do you call him an apostle? In other words, they changed their perception. When they looked at Peter, they did not see Peter they know. They accepted in this man there is a mantle of apostolic. our churches, people have come in our churches, Ingoti bantu bafikile emabandleni ethu. but they disagree to value what God has placed upon his service. Bangeke bayilana ngekuthi bona babone noma banake ukuthi uNkulunkulu ubeke ethu. Bathi akusiye lo muntu umpostoli, nguPetru lo. This one is not an apostle, but it is Peter. And you don't receive things as they come. Bese wena usamukela intipho ngendlela tita ngayo. You receive things as you perceive Uyena ngalendlela wena obuka ngayo. the man releasing them to you. Buka lo muntu wena uphethela le ntipho le. There was a woman by the name Hannah. Kunomfazi igama lakhe kunguHana. Labanye bayamncoma bathi Hannah bekahlakaniphile, basho umuntu lebekalela phethwe ebuthongo. But some of the praises say she was a wise woman when she was asleep. The Bible says she used to go to Shiloh every year, every year. Bekakhuphuka njalo aye eShilo. And there was Eli in the temple. U-Eli bekhona ethempelini. His eyes were dimmer. Emehlo akhe bekaselfile. His sons were evil. Abantwana bakhe bebebababi. So when Hannah is looking at this man, he says, "There's nothing I can talk to this man." Makabheka lendoda le uthi akukho ngale He cannot see. Akaboni. His sons are evil. Abantwana bakhe baphila. He has failed to raise sons. Uhlulekile ukukhulekisa abantwana. And I am here to ask a son from God. Ngithe lana kuyocela indvodzana levela I cannot ask from this man. He's a failure, I know. kucela kuloba bendona ngoba yena usehlele. And the Bible says she did not receive every day she came. Lithi-ke akamukelanga wonke malanga aye eShilo. Until she decided to change and see this is not just the man I know, but this is a priest of my life. Azifika esigabeni lashintsha khona indlela abheka ngayo ukuthi akusiyena umuntu kepha ngumpristi empilweni. And begin to report her problems to the man. Sesoqala ngekubika ngetinkinga takhe kulo muntu. Some of the things you are praying for are no longer in heaven. Lezinye izinto sikhulekela kathikho emazulwini tona tehlile. They are given to your priest in the house. Zinikethelwe umpristi wakho. When you look at the priest, you say, "No, I want God." Uma ubheka umpristi uthi hhayi ngifuna Nkulunkulu. And God is saying, "I have given that which you are crying about to him." Uthi uNkulunkulu lokho okhalela ngokuniketela umpristi. Azange athi umprofeti athi, "I will ask from God to give you what? Let it be to you in accordance of my word." Akazange uthi ngiyabuza uNkulunkulu ukuthi ufunani wathi akukwenzeke ngale ndlela lokhuluma ngayo. Problem number one, perception. Inkinga nje yokuqala indlela lesibheka ngayo thina. IBhayibheli lithi baqinisele emfundisweni. They persevered in the teaching. Bekuthiwa nikelani banikele. When they say give, they gave. Lithi iBhayibheli bathengisa konke They labanakho. will sell everything. Baze bamikise yonke imali kumpostoli. They take the money to the Nakuthiwa thandazani bebathandaza. They say pray, they will pray. Makuthiwa siku 21 days bebangena khona. When they say 21 days, they will be coming. Bethi ngekho lula letinto. Things were not easy. That is why the Bible says they persisted. And they need to bear. Kusho ukuthi bekumatima mani baqinisela. It's very hard, but they persevere. Yini yabenta abaqinisela? Guide them to persevere. It's the perception. Indlela lababheka ngayo. Angayalwa indvodza nje. It is not just a man that spoke. But an apostle has directed me to. Apostoli ukhulume Ake ngihambe kanje eRainbow sengihlala phansi. Bible as I sit down. Bonke bafundisi nabakhuluma banemanga until ikhuluma umfundisi wakho. Every person, every pastor who speaks, they have lies until your own pastor speaks. Ngene emotweni yemzalwane wakho hamba kudlalela umfundisi simelana athi hey mfundisi lo baba uvuswe nguNkulunkulu mina ngivuswe ngisathane. You enter your funeral car and say this man is raised by God and I raised by the devil. It is not wrong, it is childish. Akusilona kubi kepha bekungumfana. Let us change how we perceive Ake sishintshe ke indlela lesibuka ngayo. our father and our mother. Indlela lesibuka ngayo nababe wethu. Our father is going to come now. Ubaba wethu utoza lana manje. There are things he will say loud. Kunetinto la ethisha akhuluma nemene. There are things he will say so soft. Kunetinto la yokhuluma ngazo. But there is none of his word that must fall on the ground. Awekho namanye amazwi akhe lekumele awele phasi. Whether uyavutha noma uyaxoxa noma uyakhuluma lelivi lalikhuluma iBhayibheli lithi his word does not come down and go back empty handed. Whether he speaks loudly or he just speaking his word, angeke kubuyele emuva. Labanye bathi angikuthathi ke lokhu, he is now soft. Some will say, "I won't take this because ukhulumela phasi." Kanti that was your word of deliverance. Kepha-ke lelo bekulivi lakho lokukhuluma. When that was your word of breakthrough. Lelo bekulivi lakho-ke lokuphumelela. Intshumayelo ingaba u2 hours. The preaching can be 2 hours. Kodwa uthola ukuthi okwakho kwemukele ku first 2 minutes, omunye ukwemukela ku middle 2 minutes, omunye uzokwemukela ku last 2 minutes. Alikho Kuqala or the last one, there is none. alikho izwe kufanele liwele phansi. There is no way. Onke ngesikhathi hour when uyawacosha. Every word that comes, you must kill. But lithi iBhayibheli babephila nawo lamadoda. The Bible says they lived with this man. Kodwa mase bambathwa umoya ongcwele bashintsha bona bathi these are apostles. When they were clothed by the Holy Spirit, they said, "This is our apostles." Ukhona umuntu oforced ukukubiza ngegama noma usugcotshiwe wathi awuncamisa mina ngiyamazi uncamisa nisho I know Mami, so even though you are anointed. The Bible says you receive from a prophet Ithi iBhayibheli uyamukela kuprofethi. if you see a prophet in him. Uma-ke ubona-ke uprofethi, Yebo gogo kuyenteka umfundisi emela wena uthi awungithandazele ndodzana kuthi indodzana lethandazelanako. A pastor might say, "Stand here, grandmother," and say, "My son, please pray for me." But it There's is- no son that will pray for you. But it is an anointed man for your life that can pray. Indoda legotshelwe impilo. Nasayisumile le ndoda wathi wena nayi legotshelwe mina. And when this man has stand up and he said he's anointed, Kude lokungema endleleni yakho. there is nothing that will stand in your way. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ay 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 ay. Hlala kimi nami ngihlale kuwe umthandazo wami yebo ngiyonkosi hlala kimi nami ngihlale kuwe yebo umthandazo wami yebo ngiyonkosi hlala kimi ke ngihlala kuwe thandazo wami thandazo wami.